Élu de Dieu, toi, l'enfant du roi éternel, marqué dès le ventre maternel comme Jérémie le fut en Jérémie 1, verset 5, avant que je t'ai formé dans le ventre de ta mère, je te connaissais, et avant que tu sois sorti de son sein, je t'ai sanctifié. Arrête-toi net, inspire profondément l'air frais de cette révélation. T'es-tu déjà torturé l'esprit avec cette énigme qui résonne comme un cri dans le vide de ton âme? Pourquoi cette relation si radieuse, si dorée à l'extérieur, rire complice sous la lune, promesses éternelles chuchotées dans l'intimité, vision d'un futur commun tissé comme un tapis persan, s'est-elle évaporée en un instant, laissant un silence de tombeau? Pourquoi ce rejet cinglant qui te cloue au sol, cœur lacéré, à interroger le ciel? Seigneur, m'as-tu oublié dans ta grâce infinie? Je te vois au travers des écrans, élu de Dieu. Ta douleur psychologique est palpable, incompréhension qui tord les tripes comme un étau, solitude qui s'insinue tel un brouillard glacé dans tes veilles nocturnes, sentiment viscéral d'être maudit, éternellement en retard sur le convoi joyeux de la vie. Tes amis paradent sur Instagram avec leurs unions béni oui-oui, alliances sacrées, escapades romantiques, announcements de naissance, pendant que toi, tu fais défiler les posts dans l'ombre, cœur pincé par l'envie, te mesurant à eux, te sentant rejeté, inadapté, comme un puzzle pièce manquante. Pourquoi moi seul? Qu'ai-je péché pour mériter ça? Ma destinée amoureuse est-elle scellée dans la stérilité? Ces interrogations te consument, ravivent tes traumas enfouis d'abandon infantile, te noient dans un tourbillon de doutes où la lumière semble réservée aux normaux. Tu t'éveilles la poitrine oppressée, tes prières se muent en sanglots étouffés et le miroir te reflète un regard las, presque vaincu. Mais entends la voix tonnante du Saint-Esprit qui déchire les voiles dès cet instant, élu de Dieu. Ceci n'est en aucun cas une punition céleste, pas un caprice hasardeux du destin cruel, pas la clôture tragique de ton chapitre romantique. C'est une stratégie du haut trône, ciselée avec précision divine. Dieu t'a intentionnellement arraché à une cage dorée, somptueuse en surface, funeste dans ses abysses. Colle-toi à ces mots, car aujourd'hui, il dissèque ta saison présente, te fait te sentir vu dans tes moindres replis, compris jusqu'au tréfonds de ton être, et t'arme de clés pratiques pour régner dessus. Ta délivrance libre s'amorce ici et maintenant. Accroche-toi. Plongeons sans filet dans les abysses spirituels que l'ennemi des âmes désespère de te voyer, élu de Dieu. Le système mondain t'asperge de poisons psychologiques insidieux. C'était ta flamme jumelle, ton faux pas l'a éteinte, l'amour te fuit car tu n'es pas digne. Les séries Netflix sanctifient les toxicités comme épopées passionnées, les gourous du like prêchent l'amour coûte que coûte, et ton moi blessé implore « Reviens, je supplierai ». Pourtant, Dieu, dans son omniscience, discerne l'horizon infini. Psaume 91, versets 3 à 4 clame « Il te délivrera du filet de l'oiseleur, de la peste destructrice. Il te couvrira de ses plumes, et sous ses ailes tu te réfugieras. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. » Cette soi-disant idylle, une cage dorée ourdie par les ténèbres, barreaux occultes de manipulations affectives, boucles infernales de drames récurrents, onctions divines asphyxiées dans l'ombre. Ancrons cela dans des exemples tangibles pour éveiller ton esprit, élu de Dieu. Chez toi, dans l'arbre familial, contemple. Tante captive de mariage chic mais exsangue, paix dissoute en hurlements nocturnes et adultère cyclique, oncles éreintés, ambition pulvérisée, léguant à l'insu une chaîne maudite. Au bureau, confrères s'en mêlent avec des drains humains, amour vorace qui les vampirise, détourne de hausses providentielles, les abandonne vidés, zappant TikTok plutôt que de communier. Sur les feeds sociaux, ces duos impeccables, façade, derrière les emojis cœur et Maldives, abysses de thérapie hors de prix, séparation maquillée, âmes en miettes. Et toi, avec ton brasier intérieur, ton mandat prophétique vibrant, tu paraissais à part, aigle forcé en basse-cour, étouffé dans un enclos exigu. Au nucléus vibrant de cette parole, élue de Dieu, 5 raisons prophétiquement dévoilées expliquant pourquoi Dieu a démantelé ta cage dorée. Chaque révélation est une épée fendant tes fers. Première raison, Dieu te protège d'un poison spirituel invisible et létal.
Sur le plan spirituel abyssal, cette liaison instillait un toxique rampant dans ton sanctuaire, des jalousies larvées, des algarades masquées sous prétexte doux, transmission d'esprits d'infériorité asphyxiant ton huile d'onction fraîche. Proverbe 4, versets 23 à 27, garde ton cœur plus que toute autre chose, car de lui jaillissent les sources de la vie. Éloigne de ta bouche la fausseté, que tes yeux regardent droit devant toi. Psychologiquement, cela activait tes cicatrices vives, terreur de l'abandon, soif de reconnaissance extérieure, te laissant exsangue émotionnellement, supplications inachevées. Revivons la scène au ralenti. Minuit dense, portable fiévreux en main, tu dissèques ces textos glaciaux post-crash. Ton cœur exude, ta parole sacrée giclose sur la commode. Point n'était simple dédain mortel, l'ange gardien scellait l'issue. Parole prophétique sur mesure, mon élu précieux tend l'oreille. Tes pleurs sur perte étaient mon pavois te préservant d'un venin perpétuel. Ton incendie sacré rugit plus âpre désormais. Deuxième raison, il fracasse les cycles familiaux maudits pour développer ton destin. Yahvé est le grand libérateur des chaînes ancestrales. Inconsciemment, tu portais des motifs, attraction fatale vers miroirs parentaux, dominateurs affectifs, évanescents en tendresse, recycleurs de ruptures lignagères. Galates 3, versets 13 à 14, Christ nous a rachetés de la malédiction de la loi en se faisant malédiction pour nous, pour que la bénédiction d'Abraham fît passage aux nations en Jésus-Christ. Blessure intérieure, isolement chronique, pas assez bon, rejet auto-imposé. Projection mentale, dîner familial chargé, mère susurrant regret de son nid doré mais aride, père muré dans mutisme laborieux. Toi, prêt à rejouer l'acte, puis fracture libératrice. Prophétie vibrante, élu de Dieu, cette affliction était ma cognée fendant l'arbre empoisonné. Ta lignée renaît immaculée, ère de splendeur générationnelle s'ouvre via toi. Troisième raison. Il sauvegarde ton énergie spirituelle pour ta conquête globale. Ton mandat requiert énergie vierge à 100%, non saupoudrée de veilles tumultueuses, drames sentimentaux, renoncement à la pureté. 1 Corinthiens 7, versets 32 à 35, « Je veux vous voir sans souci. L'homme libre des liens du mariage se voue au Seigneur, saint de corps et d'esprit. » Trauma psychique, culpabilité résiduelle, néant vital te jetant vers ersatz profane. Mémoire flash, c'est sabbat saté pour remettre les pendules après joutes vespertines. Ton charisme prophétique en léthargie. Dieu susurre, mon vaillant, je t'ai dégagé pour ton flux vital torrentiel vers mes brebis élues. Zéro dissipation, pure magnificence. Quatrième raison, il temple ton caractère au creuset du rejet sanctifiant. Le rejet est le maillet divin ciselant le joyau brut. Sans cela, la cage tu conservais flasque, douillet dans l'immaturité cardiaque. Jacques 1, versets 2 à 4, tenez pour joie suprême, mes frères, diverses épreuves traversées, car vous savez que l'épreuve de votre foi opère endurance, que l'endurance mène à perfection achevée. Psychanalyse, le rejet purge l'orgueil hypertrophié, inculque résilience, transmute phobie en vaillance. Instantanée, averse torrentielle, elle t'esquive virtuellement, potes apitoyés railleurs, nudité totale, fragilité exposée, Dieu chuchote dans le vide. Affirmation, élu, cette brasier du rejet forgeait mon athanor polissant ton or massif. Ton tempérament souverain jaillit indomptable. Cinquième raison, il ourdit un alignement divin impeccable, bannissant compromis. Le Tout-Puissant n'associe ses joyaux à quasi. Cette cage obstruait ton duo céleste authentique. Amos 3, verset 3, deux marchent-ils ensemble sans s'être entendus. Guérison psychique, fin de l'attachement toxique, complétude en lui seul. Évocation, présage bafoué, paix absente chronique, songes isolés, flair anomalie. Vision céleste, toi, mon joyau, je t'extrayais pour fusion avec ton Père spirituel, orant fervent, prospecteur céleste, vecteur de mon embrasement, nul demi-ton. Élu de Dieu, ton intersaison n'est point fausse obscure, mais laboratoire céleste ultramoderne. Dans l'intimité muette, Dieu orchestre métamorphose totale, cicatrisation de traumas abyssaux, dédaignement, délaissement, perfidie, pulvérisation absolue de patrons familiaux, fureurs ancestrales, épouvante d'union, ascension stratosphérique de ton palier spirituel. Solitude a affûté ton discernement. Ex-naïf, tu détectes impureté spirituelle radar-like.
Hébreux 5, verset 14. Issue scellée cristallise ton identité. Exit moitié du haut, bonjour héritier du monarque. 1 Pierre 2, verset 9. Autorité spirituelle explose. Intercède isolé, mont s'ébranle. Marc 11, verset 23. Netteté d'appel, songes intenses, écriture fulgurante, validation sont sa loquence limpide. Psaume 66, versets 10 à 12, tu nous sondas, ô Dieu, nous sortons de torrents et fournaises vers havre d'opulence. Intérieurement, mutisme pense ton isolement en unition nuptiale avec lui. Avanies antérieures virent légendes inspirantes. Nul gouffre, cocon où ton potentiel impérial mûrit. Émerge transfiguré, élu incombrantable. Vision prophétique cristalline, élu de Dieu. Bourrasque pivote. Intersaison s'achève, tel cocon fracassé. Habacuc 2, verset 3, car la vision s'accomplit fixe, hâte son effet. Étreintes alignées affluent, conjoints au rang à ton flanc, comblant tes nocturnes, boostant ministère. Alliance divine, bon professionnel fulgurant, pacte scellé, canaux propulsés, mandat allumé, soulagé myriade via contenu. Nul retard, avance fulgurante. Yahvé édifie roc solidement pré-tempête. Matthieu 7, verset 24. Il taille élite, devint tel toi, belliqueux céleste, sans fardeau vénéneux. Ton édifice abondant afflue, tendresse immaculée, rayonnement planétaire, gloire tangible. 7 plémètres pour souverainement chevaucher cette phase élue de Dieu. Premier conseil, plonge en intimité fervente avec Dieu. Prière 1 à 2 heures quotidiennes, rumine Jean 15, demeure en moi. Deuxième conseil, pense plaise abyssale. Carnet visionnaire des avanies, invoque psaume 147 verset 3, quête guide spirituel. Troisième conseil, réveille et cultive tes grâces. Discerne, prophétie, restauration, exerce en solitude, enregistre révélation. Quatrième conseil, imprègne-toi discipline adamantine. Ascension 5 heures, parole, effort physique, noble art pour décharger, abstinence hebdo. Cinquième conseil, sectionne lien vénémeux. Occulte ex nuisible, Philippiens 3, verset 13, oubliant arrière. Sixième conseil, assois assise indestructible. Compte, offrande plus plan, vitalité, sommeil 8 heures, alimentation saine, routine, étude 30 minutes par jour. Septième conseil, racine-toi prière et reconnaissance. Vêpres liste grâce X3, 1 Thessaloniciens 5, verset 18, grâce en toutes circonstances. Élu de Dieu, tatoue dans ton fort intérieur, nul rejet, pure redirection. Nul délai, mulette impériale. Proclame haut et fort, je ne suis point oublié, je suis équipé. Nul bris, poli. Nul isolement, confédéré au roi. Ma cage dorée anéantie, mon horizon irradié. Geste prophétique immédiat. Commente, libéré de ma cage dorée, amen victorieux. Aime si ciel t'a transpercé, propage à 3 élus en vallée ombreuse. Souscrit pour nectar céleste hebdomadaire. Dieu te sacre ici. Gloire impitoyable.